Пу наада Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кіні позының 80 чылын таныхтады. Аны хоостыра мында азых ізіктер кӱні иртірілген. Мында чонның чайаачызын тилітчеткен улус пеер аалаан кізілерні апарчатхан тоғызынаң таныстырған. Азых ізіктер кӱніне уғаа алғым программа тимнелтір. Кӧзідімге алза, улуғ нимес ачыхта хазаннардаң ор пурлапчатхан. Мында аалҷыларға хакас ас-тамаа, потхы, хан, чарбалығ ӱгре пызырыл парған. Андағ ас-тамахты городтағы улус хаҷаннаң амзабаан. Ол тадылығ чысхаалла аптаттыр турған. Тоғылах пайрамның ээлеріне пу кӱн мынаң даа пасха кӧзідіглерге махтанҷаң ниме кӧп полған. 80 час толча пістің учреждениеға пӱткеннең сығара. 1937 чылда пӱттір. Ол туста область полған, областьтағы депутаттар айлантырлар Хызылчардағы ӱлгӱлерзер, пістің мында городта андағ культура кіні, культура тоғызын апарчатхан тура чоғыл тіп, анаң 37 чылда азылтыр, міне, областной дом культуры. Культура кінінің 80 чазын таныхтап, аалҷыларны ідӧк тадар ибде чылығ удурлааннар. Мында хакастарның культуразынаң танызып аларға оңдай пирілген. Пір чамдығында ипчі кізінің ідіс-хамызы, ибде тудынҷаң ниме-ноолары чыыл парған. Ідӧк талған чарба итчең тербен позының орнын таптыр. Чииттернің кӧңнін мында ілілген аң терілері тың кӧдірген. Олар аны посха артынып алып, сумға суурынғаннар. Прайзына пу кӱн чахсы тынанып, сағысты артызар ниме табылған. Кізі кӧп полды. Пірдее сағынмаабыс, пістің юртсар мында кӧп кізі килер. Палаҷахтар килгеннер, прайзы сурапчалар, піспин чай талғаннаң, ниме, оларды удурлаабыс, я. Прайзына хынығ, мында сумға суумчалар палалар. Мин позым даа сағынмаан, андағ кӧп кізі полар, прайзы кірчелер, мында кіртің-сыхтың на полдылар. Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінің тоғынҷылары пӱӱнгі кӱнде городтағы 1000-ҷа олғаннаң тоғынарға тус тапчалар. Оларның чайаачы оңдайларын тилідіп, орта чолзар кӧстеп одырчалар. Анаң оларның тоғыстарына кізілер аймах пӧліктерҷе чӧріп, пос хараан кӧріп, чапсып турғаннар. Мындағ улуғ пайрамны чон сӧбіренең киліп паалаан. Прай ниме иптіг полтыр, чиҷең ниме мағат, пістің тадарларның чиизін тимнеп салтырлар, потха, хаҷанох чібен, и хан пызыр салтырлар, анда хазаннар ізіг хайнапчатхан, аны ізіг чиис чіп алдыбыс. Аннаңар пу ДК-ның тоғызын мин пистең дее артых. Хайди тіпчелер, пять с плюсом тіпчелер. Мин паалап пирерҷіксім. Пеер килген чонның хайиин ідӧк хол узынаң иділген тоғыстар тартхан. Чапсых полған мындағы чайаачы ӧмелернің пасха-пасха марығларда кисчеткен кип-азаан кӧріп аларға.